Psikolog yazar Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu, Malatya'da final okulları tarafından düzenlenen konferansta velilere önemli tavsiyelerde bulundu. Konferansın açılışında konuşan Final Okulları ve Yayıncılık Yönetim Kurulu Başkanı İhsan Özen, eğitim ve öğretimde hizmet veren bir marka olduklarını belirtti. Açılış konuşmasının ardından Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu, aile içi iletişimin ve ilişkilerinin çok önemli olduğunu ifade etti. Bütün anne ve babaların çocuklarının başarılı olmasını istediğini ifade eden Cüceloğlu, "Şimdi ikinci bir sorun var. Okul başarısı kendi başına yetiyor mu?" dedi. Öğretim alanında hizmet veren bir markayız. Bugün itibariyle 70 kampüs okul, 160 temel lise, bir o kadar da özel öğretim kursu ile Türkiye'nin her köşesinde eğitimde hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu haliyle Final tam bir eğitim markası, Türkiye'nin eğitim markası. Öğretmenler, öğrenciler ve velilerle bunları paylaşmak istiyoruz. Siz farkında olmayabilirsiniz ama biz yöneticilerimize de, öğretmenlerimize de, rehberlikçilerimize, çalışan buradaki halkla ilişkilerdeki kardeşlerimize de belirli periyotlarda birlikte olup değişen şartlara göre neler yapmalıyızı kendi aramızda çalışıyoruz. Siz de bizim okulumuzun birer üyesi, parçası olarak varsınız. Siz varsayarsak annem haklı, babam haklı derse ve hiç bilgi duymadığıma nasıl bir insan kazandıracağımızı tekrar düşünmek lazım. Gerçekten zekidir. Hepsi zekidir ama kendi alanlarını, kendi ilgi alanlarını bulmasını istiyorsak belki avucumuzu yalayacağız. Belki de çocuklarımızdan istediğimiz performansı. Bütün anneler, babalar, hepimiz çocuklarımızın okulda başarılı olmasını istiyoruz. Doğru mu? Hepimiz çocuklarımızın okulda başarılı olmasını istiyoruz. Bu önemli. Ben de istiyorum. Öğretmenler de istiyor. Okul kurucuları da istiyor. Eğitimciler hepimiz istiyoruz. Şimdi ikinci bir soru var. Okul başarısı kendi başına yetiyor mu? Şimdi çocuklarımızın aynı zamanda gönlüne göre bir meslek seçmesini ve bu meslekte başarılı olmasını da istiyoruz. Doğru mu? Size bir soru sorsam, okul başarısı mı yoksa meslek başarısı mı? Birinden birini seçmek zorunda kalsanız, hangisini seçersiniz? Meslek başarısını. Ben de meslek başarısını seçerim. Çünkü okul başarısı, diplomayı alırsın, asarsın duvara. Ama meslek başarısı senin cebini özgür kılar. Sana bir sosyal kimlik verir. Ve böylelikle bir hizmet etme imkanı oluşur. Çok önemli. Şimdi okul başarısı önemli. Çünkü o meslek başarısına doğru bir adım atmana imkan veriyor. Meslek başarısı önemli, bir sosyal kimlik veriyor, hizmet imkanı veriyor. Başka bir konu daha var, o da çok önemsiyorum ben bunu. Evlilik ve aile başarısı önemli mi? Benim şu anki bakış tarzım içerisinde